Sa tu whangalilo le tai au ma le so. Sa tau mate le ato po o afolingo le nei tai au. Ai leo manino le vava ai atu. Leo foi wo tau sila sila mai. Ia wa mawalunga le tai au le pule whaasoa le tua. E vatu ele limo le whaatalofa le mamalu le kanesia. Ai me se ai foi le paio Samoa wa whanga poto le malu le tua. Ia ai me se ai o tātou wō ma tau ainga. O loo whaafonga ma sila mai lunga lu penga te whailangi. Greetings. It's always a joyous and beautiful moment just being pierced by the grace and mercy of God. We're clothed by his unconditional love that has gathered us here today. No, we need to go share that love. Tell all that God loves you, and so do I. God is good, and all the time. And the leila tua, itemiuma. God is awesome. Let's tell everybody today. Tapwai, tapwai. Fi filemu, I say tatu tapwai le tua. Let us worship God. Le tuai, wa maulo loto. Wa mau lava lo loto o te pese lava ma o fai pesenga. Le ali e o te vivi atu ia te oe ilumo le nuu o te fai pesenga ia te oe ilumo tangata. My heart is confident. My heart is confident. I will praise you, Lord, among the peoples. I will sing praises to you among the nations. God, let your glory be over the whole earth. Let us pray. Praise is overflowing from our hearts. God, we shout out glory. It is with great joy we stand before your presence, clinging to your cloak and requesting to be clothed by thy Spirit. Work wonders in our lives so we can all someday gather in your kingdom. Speak to us, O Lord Jesus,
in whom we pray. Wa tau masuasua ipu i le oli ma le loto wa whaamalia ina. E la langa atu ai le veinga ma le whaasao i la ua fio. Mātou patipatia lo walofa wa sili lava lea. Ta mā le vaipuna o le ola i le anganga whaaloalo. Lo lo mai lo wanganga pa ia i le nei pōtu putonga. E tau whaila ngona i fua whale anganga wa e saunia mo i mātou. Ia i la ua fio le viinga e whaavavau lava. Amene ma amene. Se ia le, matau tia le rofo le tua. E le nofo le rofo le tua. E tu lai ma sa vali ma ngai oi. Sa u fai tau ina le upenga te fai langi le nawa yasu o mo. Le rofo le tua i le whao ponga. O tau sanga maaso i le soifua ma le ola. Vi ia le tua. Mo asisi tau sanga whao popo le soifua le tatu tina matua ya to oiva. Fai tau atu foi maua foi lisi tau sanga whao popo le fionga le tia kono. Ia le te oloa le kalesia ia tongi ola. Ia ma le tok telo i tato. Ia le na tatu celebrate inga le rofo le tua. I le tau sanga whao popo i loto sui fuama le tatu ola. That is awesome. God is great. Mai se pati mo le rofo le tua. God is good. And all the time. Testify that, choir. Testify that. Ivas fumatas. Le viinga i le tua. O le alanga mai i la fai pese.
le suafa manumalo Yesu Kristo. Antoa le lima whatalofa le Etena Fou. Le fua mai whanunga le lei. Ia le kālesia. Alo le soifua. Sunga le toina. Ma le whalitua malo le kālesia. Alo lau whai ngā luenga. Fionga I tia kono, ta mamatina. Fionga le teitei whono, ma pia lau lau a whono. Ma whtanga le Etena Fou. Moni le, whamaoni le alofo le tua pina taua. Sunga le toina. Matango fia le Etena ia leo tātou toi whailoai. Nona malu pa ia. Le Etena Fou ma le aso na whaia le tua pina tau. Ne le Etena sa tuai mai asi lot. Au le aso sa mauaile mo le mau le Etena. Tasi o tina sa tu se ina. Ma le oloa taua le tua. E lofo le tua ia. Wa manuia le whailele ma le oloa taua le Etena. Na lana o whaisina tuai mai. Au le tua ma lana whasoa ia. O lo maua pia le loto whavau nisi o tātou tau ainga. Ta au le nei sa morso ta inga ma le fionga tia kono ia via alo ia wai ia ono siona tua fini ni iso ta mawa au le tua ia le iso tātou loto e whaia le tua mala na whasoa wia na maia o ia foina to e sea ni iso ta wainga ia mana tua le talo le Etena le fionga le tia kono ia filo I tumua sa tātou mafuta le aso nafi, ia le Etena mo le mawina, le lava mai le sauninga, maua ia tūlanga le koviti, ia le maua I test, ia o le lava le malosi, le awai le sauninga le Etena. Sunga le ao ia sauvao ma le whalitua, ia mo le moli lo lau alo, ia le nā stete Minnesota, moli mai alo whanga, lo manuia tina mtuia toiva, ia manisi o tātou tina matua, tina mtua ia flora, ia moli maualo maulunga leanga leo le tua. Ta mama tina alo whiangai matala vai, ia lo maule malosi le Etena Fou, leanga le leo le tua. Manuia o tātou matua, le nofua alo, lo le kālesia on ta mama tina, ia lo iei leanga le leo le tua. Ia I manuia le ne aso malon whamoimoe, sunga toina, ma le uforfolo, anga le lei le tua. O whiwawa I whingalo maloto le Etena, manuia ta poinga whaftai. Malo whaftai toto. Wane au I loa whionga tia kono teitai o le pulenga ma le tātou ngaluenga lei. I le ngaluenga ma e ape o le tātou whaalongolongo ma tau whaafafonga iai. Malo le saunia le lei o le mori mau. Vi ia le tua. A wā leo to e taliu mai whanua nisi o le kālesia na whaimalanga e pē le eile te mai a le Etena. Le tātou tina malolo I atu nuwhai, maalo. Ia I mese ai foi le tātou tina matua le kālesia I a malu, I a nā alo whaiva I le wha moe o a inga ma le tu whaatasinga. O le wala walunga le saunoanga whamai ea o le ola wapua ina mai le tua. Le ola fou o fōa I mai le tua. Le tua e whai me fou, whai me sili I lo soifua, I ama lo tātu ola. E ui lava lo o iai le pōngi sāma le au pōliuli lo o fiti ai nisi o tau ainga. Tātou fōi lava I tunga mauma le ele. E pēo na fausia I tātou. Pa wāle te talo. Le tua, pule te tele mai lau wha mai senga. E tua iai le mātou wha no noa. Tātou te talo. Ma tau tia le tua le ngā luenga le e alo whaiwai. Sa mātou ta ape manofu vala I vasa ma mai le fia I le nāwa I aso wa mau. Ai sa ta pena ma alo whaiwa le tua o lo wanga le leima lo walofa la veai. O le woto e whao mau popo mai lau nuu. O le awa e to e awina mai lo walofa ma lo wanga le lei
ua toe moli o mai ai lo lātou soifua I le saunga le mu. Ua mātou whtaiai I lo maunu, ua tele ai upo I manu, ai tau le langona le mala le tua. Ioe, ui lava o le pongi sā, le maliuma le oti, o lo o ufitia I mātou. Le yo upu ia o le manuia, a wao le whaita toa fo I lea I toi fo I airi tangata I lo malo e peone e saunia. O le tai au ma le aso le tua o mea patino e whaasino I la ua fio. Awe e whaunga ina le tangata ina ia whaatino ina lo finangalo. Whaatino fe au mga luenga, au whatu ainga I te tonu o whale ma ainga. Lato ngā alurua I te tonu o whale whainga luenga, ia I mese ai o company ma pisingisi ese. Le soifua sa tau sa ili, e ala I se vai fo, au ni au wala mai lau au whainga luenga fo mai, ina ia maua I le soifua malolo ina. O le tu whata singa o mātou ainga, poto ina ia wha matala I ngafa, tō lau le tā ua o ainga le tua e wha vai I lau a fio, o lena ia I le potopotonga I se aso wa sola. Wale ngata I lea, ia sa asiasi atu nisi o tama, ia I lea tunu, whei loa I fia ma ainga ma fio anga, me se ai nuu ma le tu malo, o lea wato e foi mai le manuia ma lo file mu. Ia nisi o I mātou na sa afi fia le lie, a wane e whao popoina le tausanga I le soifua ma le mātou wola. O ata I o le vai aso wa sola. A o le ata manino fo I lea o lo walofa la veai. Ne e fusfusia I mātou matau a auina I lato uma. I le alofa ma lo wang le leile mabai. O le ala le o pisa o aile ni tae ama mātou moli whatau lama. I la ua fio le bihinga ma le whasao. Ia tu maulea I ate oe. Nei se I o I le whaavavau. Le atua le tupunga o le ola. O le ane e pua ina mai le wha moe ne ia maua I se whaavavau le tangata. Le liutino o la ua fio e ala ia Yesu le keriso. O le ane toi tapena I le ala I malo mo I mātou. Ina ia mātou ulu fale ai I lo mamalu ma lo pa ia sili ese. O le viinga ma le whaaftai. Ono o lau whaolatanga na saunia mo I mātou e ala ia Yesu. O le tae au ma le tāpo inga. Ia o ai ea to manga iai. O ai ea e mangalo ai. O ai ea e toe whaafou ai. Le tua. O e sila mai lo mātou vai. O lo mātou wola, whaaleanganga ua whaatutunga tai le nei vai tau. Ua wheese ai le tua o mātou langona, ese foi le wha moe ma le mātou wha mamafa. O le ala I lea le tua o le atua ai le ngā luenga. Ua wha pena inam na mātou to I lalo popo pe I le fili mana au, ia mo utau osfa ia I mātou I le musua. Le tua o le ifonga o le nu, a o Samoa poto I le nei tai au. La le whaiselam, ia whaafawina o mātou loto. Ia tafi e sea le tua le elea o mātou wanganga. A ina ia pua ina mai ai le tangata ua whaafawina. A ua whaala ai ina le tua I le tino ma le toto pa ia o la ua fio. O le vāwhiso tai o le tangata le titi I le tangata matua. O le whanau I matua. Le vāwhiso le tangata soifua I lona uso a tangata. Ua sopo ia le vale li ie. Ona o langona whaasausili, ma le manatu whaamawalunga. Ua velo mātu I loa, a tōma le mātu mālo siwa maua. Ua mātu wa ai whaatau waa I o mātu tua oi. Tama, e le fau I lau sila le nei vai. A ua mātou tu vai I lau fio ma tatalo I le whaato senga, to ese. A ua le tua iai, le tu iai se ngā luenga.
E le manuia ai se potpotonga ma le ekalesia. Ai mese o mafutanga I te tonu o fale maainga. Ia o ina pela mātou mafaufau. Ai a mātou I loa na ola fe aloai. Ia mātou I loa le tua na ava maola matau I lau a fio. A wao I nalo o pua ina mai ailo mātou manuia mo atai au. Ia vai sau ina pe I mātou I le toto le tino. O lau a fio le tua. E ala ia ke viso Yesu le tongiola. O le na tongiola ina le mātou wha moe moe. Ta maua e whaafafonga I le maoli mau o le nei tai au. Le soifua maloloina. E leo ato toa I mātou I le fale. O lo taape ma malanga nisi o tō tino le tuo la o whainga luenga ma le nei mafutanga. Alo whangia I lātou lo malanga. A wā alo mo mātou whanau I le whaalau teleina le poto ma le mana malama. Ia toi taliu mai I whanua. Maua le tala le tuo lo malanga nisi o no le whaavau ma le whanonoa. Ia fono ina le mawhatia o lo iai le au manu māma I lato umma wā whea le maliu ma le oti. E le whaia so mātou loto, ai pule sa ulele pēa lo finangalo. Ai ia whaapulo ina I mātou le tua, I wha mai senga ma lau wha mawhanwhananga. O nisi foi o le mawhai na mafuta mai le mātou tāpua inga I le nei tai au. Ono le soifua le tua wā afia I mai o le tino. Alo whangia le tua tō lau lau mo I mātou lau wha malolonga. A wai mamana pēo a au, lo mātou sulu wha I hai. Le li e, se wo fia au ngā. Fia vea pē le soifua ma lo mātou manosi, e au auna. Ai pangā lea. Wo wha lava le tua o ngase tu ngā o le tino, I lo mātou wha moe moe. Ta tala mai le tua, ave ese nei fili wo tau mia I lo mātou wola. Tō mo I mātou le malosi ma pua ina ia I mātou le soifua ma le ola whaafawina. Ina ia o ngā mo lo finagalo. Ia o ngā mo lo ngā ruenga. Ia o ngā fo I tonu mo a inga mawhale. Mātou mana tua tama whanau o le nei e kalesia. Mātou mana tua o mātou whanau ma lātou whanau. Na pua ina mai te tono le nei mafutanga. O lo mātou nofo vala o no tūlanga o le sailinga o le poto ma le mana malama universite ma kolisi. O lo tau wātia e o lātou au ainga I le aai ma le stete ma le vaipanoa le lalo rangi. Ai meise ai I lātou lo iai Samoa sa sae ma se sifo. Ta mai le ngalo I la mātou te talo. E ui la mātou le whiwa ai. Ai le moe ai la mātou tūli vai I lau a fio. Anga le lei wha manuia. Leo me e pupuina I lātou. Ia lātou fuafuanga uma. Mātou te talo le tua mo I lātou lo o alala mai te tonu le whale. Leo ina o lātou finagalo. O ene I whao e whaatangata whao mea I le ala no mātou oli ma le mātou fia a toa I ma le mātou tautua ma le ola whatuatua I lau a fio. E te tupu whaafita auli I le ola. E lui tauina I mātou I mea lo te tupu I le mātou siu manga. Ai o ene I mālue lue ai le mātou wola tali tonu I a te oe. Ta mā whaamatua ina le mātou whatuatua. Whaatupula ia la mātou wola tali tonu. E te mawhaia mea le tua. Ia whaamanuia I la o ona teitai whono ma le lau a whono. Whaamanuia mo e o lo teitai ma whaululu I le la ma le vaenga o le kalesia nei. Maua le tau wha. Maua le anganga mata. Ia lātou whalango I a te oe le tua I whaiunga wa lātou whaia. A wase ve inga o lau a fio. Au se manuia mo lau tangata anu. Mātou ta tālo le ie. Le nei whanau E tō tele. Whaunga. Ai e tau tō lua I mātua ma le mātou ngā luenga. O wawa, le lalo langi, ua tele o whausosonga. Ua ona tā ina se ai,
le soifua ma le ola a mātou whanau. O whanau o tofi, o mea pa ia ne e fua ia mo I mātou, ina ia mātou whaileleina. A o le whaileleina, ia whaavai I lau o whiuma toi whaafoi ia te oe. Alo whangia le tua. Tai ao le ia o le ato te tālai pui pui o le whale aonga. O le ato o le whale e alo ma whanau uma. Alo whangia le tua ma malutia I lato I tūlanga uma. Ia lato maua le angango le ustai ma le whaalongo ia lato ma taifa ia aonga. Ia whaunga aina o whatu wa umana tatoe mātua ma whale ma ainga ma lau au lotu. Ia whaafai ina ailo lato soifua tau mwhai. A wala nei tau sanga aonga o le amatalia le asoa tai au. Mātou mana tua le tua o a mātou tau a inga lo tātia. Tō whanga I o lātou moenga le tua le moli mau ia wa le eise ngā luenga o ma whai una whai te tonu o maota ma whale mai. Le li e o le mea ngā tailo mātou I loa. O le mea fua I e uailo mātou tau ma whai ma le malosi o I nā whaatoa a matai oe lo mātou o tua. Le tua whai wawenga, ia lawea ina le puapua ngā, ma le ola wa la matia, ono o mai tu ngā o le soifua ma le ola. We come to you, O God, this morning. We ask for understanding. We ask for a clear conscience in all of our hearts and our minds. As we try to reconstruct our lives and reroute them back to you, O God. Take hold of our lives, mend our brokenness, and create within us a new and clean heart. So all that we do, you may be visible in our lives. So all that we do, you may be glorified in all that we do. God, strengthen our faith. We're not perfect, but that's why we come to worship. Because we believe in you, our God, our triune God, the perfecter of our faith, to correct our failures and our lack of. Bless us in your abundance and hold us to your eternity. Teach us on how to make our days count. Sau se teimi le tuo le lau ai lea. Sau nia ma ta pena I mātou. Ina ia mātou talia ma le anganga I te tau wai. O le aso le whaafawina. O le aso e poto ai le tuo kampani e fia. O le aso e tau mawhai ai pele tangata tau mawhai mo oe ma loufi le ngalo. O le ase mau le afola sia. E le kampani o le Oute whaatonu whalaulo wanganga mo I mātou uma. Au lea foi se upu fola le tua. E lui tawina, ia mato matawina I mātou wale sāwalinga li nei vai asu. Whaatonu maila watari, ma ia whaunga ina lona valea. E maua ini anganga se tele ilo malo. Wa mātou te talo ia. Whaatasi ai le tua. Ma manao lilo o lo I te tonu I ai ma finangalo mo mātou loto. Mātou te oftai I le suafo Yesu ke riso lo mātou a li I manu malo wa mātou ta talo atuai. Amene, ma amene.
Tātou, tō vivi atu I le tua le pese lua se lau lua sifulu. Lua se lau lua sifulu o le veinga I le tua. Oute whaungaina le, tusi lau tam whaile nei tai au. O leo wa whaautu iai o na mawhau Deuteronomy tolu se fulu maletasi. I'm using the Christian Endeavors. Mo le nei tai au ma le tātu tāpo inga, tusi lau tam whai. Leo lo iei tusi whaitau o le Deuteronomy tolu se fulu maletasi. O le atatu whaitau mai le whai upumo mua se i otu le valu. We will be reading this morning from the Old Testament passage of Deuteronomy, chapter 31, verses 1 to verse 8.
We will read responsibly, but we're going to be reading it from our Psalm 1 Bible. Meditate on the words of God. May His Spirit resonate within your souls and our hearts so we may understand the deep meaning of His holy word. Whafonga maya, ia fionga pa iyo le tātou tuua. Watu fo I Mose mawhaiatu I upu nei a Israel uma. O le ali'i lo watua, o ia na te sopo ia atu I auluma, o ia na te whaumatia ia nuu I auluma. Ai whai ai mou, o Iosua, o ia na te sopo ia atu I auluma, e peo na whetalai mai ai o le li'i. E tu ina mai foi I lātou e le li'i o tau luma. I ni o tau whaia ia te I lātou, e tusa ma polo inga wa uma na polo a ia tuai ia te o tau. Whaitau se o le vana. Then Moses went out and he spoke these words to all of Israel. The Lord will deliver them to you, and you must do to them all that I have commanded you. Be strong. Be courageous. Do not be afraid or terrified because of them. For the Lord your God goes with you. He will never leave you, neither will He forsake you. Then Moses summoned Joshua and said to him, in the presence of all of Israel, be strong and courageous, for you must go with this people into the land that the Lord swore to their forefathers to give to them. And you must divide it among them as their inheritance. Then the Lord Himself goes before you and will be with you. He will never leave you, neither will He forsake you. Do not be afraid, neither be discouraged. The words of God that has been given through us to the voice of Moses as he was speaking to Joshua and the people of Israel. O le tatalo I le anganga whaasoa mai. Whesosoani mga lueina lo na anganga. Ili ia Mose maramlama anga. O upu ia le tua o tau whaafonga ma uwhaitawina le nita heo. Ia I le tua pēla na viinga. Ia tu mau ia te ia le whanetanga. Nei se yo le whaavau lava. Amene. O le nei awanoa pe ona o tau si le fia. Ia o lewa incorporate I te tono o le talisuanga na tātou ali. I urua I sapati o masina taitasi. O lewa o wa mai ai foi ma le whaafawina. E whai whaatasi ma le tātou tāpoenga. O lewa whaangasolo atu ai le mau. O lea wa saunia ma ta pena ai le au telefon. O lea lo ia te au le avatele ma le whaaloalo. Ia mau pēr le on sai, ai au maia pēr lo tau whaatuatuanga. Ia alo ma whanau, o le a whaasoa mo oe mau. A wale mta upu o le whaafowina le nei tai au, ia o le au telefon.
Whawhetai lau sunga I le taitai. Mo le nei awanoa wha aro. Ua mau e alo ma whanau ma le ale e ka le sia. Ma tō lango sua le tapua inga. E tusa ai ma le wha moe o le au tamawhai le nei tai au. O le manatu au tua le au tamawhai mo le nei aso. O te le tu ua oe. I will never forsake you. Au talavou, Sauni. O le tangata ola, e le mawhai o nā aluese I le sese ma le angasala. Le atua le te mālo whai, ma tō ifo tō ele ma tau tino atu, o ma tō leo ma le anga. O nā o oe ma whai o na ma tō māngalo ai. Whai mai le manatu autu, o te le tu ua oe. I will never forsake you. Ma tau whia moli mau I le mau lona lua. E tau nuu lau malanga,
ono le li whātasi mai. E tau nuu lau malanga, ono le li whātasi mai. Your journey will be successful if God is with you. E peru, I tau sifuru tolu, whaiupu e lima, male ono. E peru, I tau sifuru tolu, whaiupu e lima, male ono. A maua, whaitau. Ia moa o tō mio male mata pea pea. Ia ngata ia o tō manao I mea o ia te o tō. A wau whetai mai o ia. O te letu a lava oi. O te letu a whai lava ia te oi. O ne mea lea tātou te whai ai o whai atu male noto tele. O lea li o lo o fisosoani ia. O te le whewhilawa I te mea e whai ai whata ia te au. Here we have Paul writing to the frightened Christians who at the time were encountering persecution for claiming faith in Christ. Story also states some were forced to go back to worshiping their old ways just because of the fear of being killed. But he encourages and reminds the church to keep going strong as Christians, stand firm in faith, even when faced with trials and tribulations, because God was with them. See, this reminder is the same for us today. In times of adversity, when we're experiencing the difficulties of life, or when we sense that we're just lacking things that we think we need, God remains in control. God is still faithful. We must be content with what we have. It may not be to our liking or on our time frame, but God's promises are far more greater than our own needs. We must remain steadfast in faith and know that God will never forsake us. Speak of his faithfulness and his commitment into our lives. Know that he will never send us back or leave us behind. God will stand with us both now and throughout all eternity. Deuteronomy, Oute tasi, whaiupu e ono. Deuteronomy, Oute tasi, whaiupu e ono. Ai maua, whaitau. O tō whamarolosi, o tō loto tele, a o tō te whewe, a o whaine mātau I o lato uma, a o leo I loa tua, lua te o whātasi mai ia, nā te le tūna oe, nā te le la whai a te oe. The Israelites journeyed through the wilderness with Moses. It was a journey that was long and filled with much pain and suffering, but it never stopped them. You see, Moses' time was coming to an end, where he would no longer be the leader for the people of Israel. But it was through his obedience to God and his assurance to the Israelites of being faithful to God that eventually brought them to their promised land. Although Moses was physically unable to bear witness to his people's journey, he believed in what he could not see, faith. He listened and obeyed to God's command, and he knew that they would never be alone. We've been given that same challenge today, to be strong and to be courageous, simply to obey his instructions. The question is, are we up for the challenge? If we live a victorious life of faith, instead of a defeated one of unbelief and doubt, and we trust the promises God has for us, enter into our promised lands, then my family in Christ, we too will be successful in our own journey, and we will be rewarded for our obedience and our faithfulness, just like Moses. Yosua, taupu tasi, whaiupu e lima, se o le fitu. Yosua, taupu mua, whaiupu e lima, se o le fitu.
Samoa, whaitau. Le tu mai se tangata te e a te oi a tō mōlo ola. E ona o ia ia mose. E ona o ia ia te oi. O te le tu lava oi. O te le tu la whai lava ia te oi. E whamalosi malotu tele. A wai tō fia mo le liu. Le lau e ele na o tau ai o lātou sa mai fō ia te i lātou. Lau ne whamalosi. Ma ia matuaro tu tele lava. Ia e ana e whai e tusa ma le tula puno honga na whai atu ai mose la kau auna ia te oi. A wai te au e te ai le i tūtau a tau o le i tūtau a mawale. Ina ia mandi ai oi mea uma e te alu iai. Now we have Joshua, who's been appointed to lead the people of Israel and to continue the work of Moses. He's been given that task to lead the people of Israel across Jordan into their promised land. You see, just as courageous and as Joshua was, he still needed encouragement from time to time. God's promise in verse 5 shows us his faithfulness towards Joshua and Israel. He reassured us that no matter what they went through, throughout all the fights they faced, he was right there with them. The same case is for us believers in Christ today. The work of God continues. We are given the task to continue that work. And just like how he promised Joshua and Moses, is the same promise he holds for us today. When you understand the promise given to Joshua, not only could it be used as an encouragement for us, that he will never leave us, but it also gives us confidence. Confidence in knowing that God will finish the work that he has started. He saw Moses through the end. He did the same for Joshua and would do the same for us. God appoints the call. We carry the work. He protects and provides us to the very end. My brothers and sisters in Christ, our journey will not always be smooth. Our journey will not always be smooth sailing. It will not always be the easiest, but one filled with many challenges. Some of ours are longer than the others, and some of ours have many more trials than the triumphs. But he never promised us an easy one, rather one that's worth his love. God provided the way. He sustains that way. God is present throughout our journey. God is here, and God is with us through it all. This is the promise God made when he said he will never forsake us. Whatalanga tu sao le tua, e le tuua I tātou. Le mamalu le awhia, ai meise tātou uma tupulanga talavou. O le taumauti noa le nā. E malu pui pui ai oe, mo tausi ai au. O iai foi le mātou pese, e whao mau salia atili ai le mātou maui le nei aso. Feta lai mai le li, e le tu wa o e ta si pe
te whata si pea, lea e te malo, ai o te malo si pea, o te le toe vai vai. E kale si ai, ma le whapotopotonga i le nei aso. Awelo tātou wola, e au auna ma le atua ma ana whawhiau, na te letu la fua ina i tā ua. Soifua malolo ina lausunga le taitai, ai meise le tātou e kale sia, ai ola mātou a wha uma atu le mātou mau i le pese. Toi mai se pati mo le mau ma le kampani e la utelo. Who's older than 25 years old? Raise your hand. Who's younger than 25 years old? Raise your hand. Who is 25 years old? Tanya? At age 25, encounter ai Mose Maletua. The prime age of 25, Moses encountered God. Ose, talayo se vai.
Moses, take off your sandals. You are standing on holy ground. Talayo se vai wasale ele ele lea. O lo e tuai. 25 years. O le tala le tala for me se lap lua se fulu. He's now an elder statesman. 125, I'm not good with numbers, but I think it's somewhere, yeah, you guys do the math. O leo to face off. But on that first encounterment, Mose, the layo se vai. Wa over ayatu le pupua ngao nu. I hear the cries of my nation of Israel. Wa holo palaina. Ono lo pule esea I aikupito. I shout, come, Moses, you 25-year-old Moses. Bring my people. Deliver my people. Bring my people back to their land. Alu e talanoia farao. Faya farao, fa matu mai lau whanau. Wa ulangona na lato oi. Wa sa ili se fia pupuanga. Ai hoa mai. I have a promised land in place already. Wa omana to oto le no wa folo ina. E sao lele ma sao loto ai lato. People, we have at 25 years old. Have at 120 right now. Tala Victoria ele io pau ele io Mose ile ayo forfolaga. After all these years of trying, God placed the call. Fa'awau ta mawhai ave ese oi ai kupito mai fa'tawhea fo'i maleila loa solo I le malanga I le vau. The journey of the wilderness, 40 years it took for them. They were lost in the wilderness. See, there are times where God leaves us in those wilderness. Say, fa'amatua I tuua. Say, tapena ile ta fa'amoemoe. God seen that they weren't ready. So God left them there. O lewa fa'afsanga I nei Mose ma Arona ma Yosua. For mai upo le tatu matua I outou fa'amalolosi. Ma outou loto titele. O outou te fefefe. O foi nei mata ta'u I lato luma lea. Ai, God. O ia taimua. O ia moa au muli au. O ia malu pui puia oi. I o wala uma. A wai le tu ulafo ia oi leri. O toi wha poto mai ua wha aifo le malosi o le soifua le toi ina o Mose. Wana langona le toi tele o na teimi maso. O na ia tō ai leo le ula. Yosua, sau. Wa umana to oto le vala au. Wa umana au mai ma awina mai le folanga. Io tātou ta maua tātia mai atutia. E uiana le taunu. A sa ngai mai e whaauau le whaamoemoe. People, Toria mentioned it, I believe. Moses didn't reach the promised land, but he saw it through the eyes of faith. Na whaamalia ina le whaamoemoe Mose. Po le tuana le tuvai, ao lona whaatutua, o lewo solsolia le ayo furfulanga. There is times in life you need to use your eyes of faith. O ana pole vale. O ana pole mawhewhe vale. E leo whaonga ina o tātou mata I le whaatutua. O na ta fili sau noa I leo le fili mana au. Au mai le whewhe. Au mai le atu vale.
ona whaamamulu ai le masolo muli. Fumai mosi. Tau te solia le ai o furfulanga. O mai ina hau. O pale atu pole. Wa ile tua le patasima. Wa ile tua le na puipuia o tau. Wa ile tua le na ta ofia ma vai luaina le samilula a tau savalia. That is God. That is a God that never forsake you. Wa ile tua le na fiu le te maa o le loto forao. Tau mawhai le mawhai una ngā wai mai. Na whaafsa ngā ima le silisili ese o le tua. O na liu suawai ai leo le malosia farao. He's speaking about assurance. O talitonu mose na te le tu ula fua ia. Na te le tu ula fua ia lavalo na wha moe moe. O le whaau lea mta ua. Ua lava o leo ta pena masaunia le lei le whanau le wha moe moe le neitai au. You know, the time of the story was at a pivotal age for Israel. It was a do or die situation. A feo la tau le melea, o na lea I loa la ia se a ai o forfulanga. Pivotal. Moses spoke these words. Come and go. Let me remind you, the call is not about you. The call is about God. See, God, e fola le tua e vala au, ai whaonga le tua tangata pe o oe mahau. E whaatino ai le vala au. O le whale velave nei tae au maso. Ua tele le vala au. Au to ngao I e lo whaatino ina. Ono lea, watu popole. Pole vale I mea whai. Ai wale ma whai o na ati le sila ma le mai moa. I lona wa ai wha le whatutua. Le whanau ue le nei tai au. E ka le sia o le Etena Fou. I think we're at a pivotal time of our ministry. A ta sasi le teimi lea le tangaluenga. Ona le pa I lea I le ai o forfulanga. Tau le whamatalatu le nalo tau sila fia. We're at a pivotal time of our ministry. We can't do it with just a certain individual or a few individuals. We need to be just like the nation of Israel. How Moses and Joshua, they brought everybody back in. To reaffirm to follow folai le fa moe holo le tua o opua a mose na follow mo Israelu o upu fo ia mo oe ma u Etena Fou matato uma fo maia fa manarosi lo tutele e te fefea e te popole fuea o so malosi o whai ai. Wa ngalo ya oe o le tua folau. Wa ngalo ya oe le tua lero o tau a au ina lo wha moe moe. Le tua na te le tu la fo ia I taua. The God that will never, never, ever forsake us. We're filled with challenges. Lo si o mi ai taua. I toftofonga malu I tau leola. E se I le manaia. E wha maati e le pelu le anganga. Whanau le tua. Me sei foi o tato uma ma tato wola tau mawhai. O le tua. O oe le nalo o a fialo soifu e le kanesa. O to ume ia lo whai le talawai o le maha. O to a whaina whatu. Au le toto wa mawalunga. Upo le nei tae au. Au te le tu ua au tau. O tau ia mo o mai suka o whea so soa I solo. O tau a au a whaina. O tau soifua wa mātutua. O pole nei tae au te le tu ua o tau.
O tau ia, ma le tamau ainga o lo tau whālo. O tau mativa, tau le lope whawhena tau si ainga. A o le mapunga mai o mau whale velawe lo tutupu tau no whale ma ainga. Whao papo ai ma le whalong tata, ma le whalo longo o halo ma tātu whanau. A o le whamau wai fo i le tāua o la tau mawhai ma le whātutua i le tua. Sa noanga le tua i le nei tai au mo o e mau o te le tua o tau. O tau ia. Fatu ma nganga o nuti ma moe o na to sea o e pele i le nganga. A o le mawhau la tau wa iso o le tau whaamasenga o le tele mau mea. Le tau mawhai e wha mautu a inga mawhale mawhanau. Au se tasi o tātou whanau, ua maua I mai tū ngā o le ola. O upu ia o le tai au, se o te le tu ua o tū. Etena Fou, ua lata mai ne aso e tau le leia. O le a ea o maunga ma le i vanua le iloa me wha mtalaina. Le tau toa le manawa au le wha loa le wha soha. Tau sa ili mai se manosi. Tutu mai ni toa se ave ese le upu lea o le aita lafu. Se o upu le tai au mai o te le tuua o tau. O te le tuua o tau. Au te whao ngahina o tau. Ili ia whātau nu uina lona whinangalo. Ole a tātou atu o pole ea. Ole a tātou whaavai vai e. Fo mai o pole matua. I o tau wha malorosi. I o tau loto te tele. Au ole fefefe. Au a foi le matatau I mea whaingatai o tutupu ia oe ma. A wao le li. Our God, our Lord. E whaatasi mai tāua. Le li. Our God, your God, my God. Na te le tu ua I tāua. My congregation, my family of faith, the Samoan audience online, our words for this morning resonates deeply within our souls, and it's very relevant for times such as these. We're all going through challenges and trials and tribulations, but let me remind you of the words that Moses spoke life into the nation of Israel and to their leader of Joshua. Be strong. Be courageous. Do not be afraid, neither terrified because of them. For the Lord, your God, goes before you. For the Lord, your God, will never forsake you. Ia whamanuia le tua I lau whafonga. Le asa tau mawhai o alo mawhanau. Au le fono whapipi atu mo le nei tai au. Ia lui tauina lo whamoe moe. E kalesia, we are at a very pivotal moment of not only our church, but our lives as well. Awole popole. Awai le tuula fo ia oe ma'u le tua. E le whaia I lo malosi, e le maua fo'i I lo iloa. Ai whaia to tasi le tua e au le walau, o lo whaunga I nai tāua. Ono Yesu amene. Pese, tolu se lau ono se fulu ma le tolu. O le viinga I le tua, e sauni mai lau whainga luenga whaman mole.
Se tātou talo. Ua mātou li o ina le lau ai pa ia o lau wafio. Au le tumtumunga fo i leo le nei saulinga, ma le mafuanga na mātou lu fale mai ai. O le tino ma le toto, sa malepe manuti mamoia ma sa alai nei le tunga mau, ma le sa tauro. Au wale fa moe moe o tangata. Ai le ialo faiva lai le nei tae au le tua, ma le tali suanga pa ia i lau wafio. Mātou i futo ele, mātou fa maulalo. To tutuli fa lea nganga i lau wafio, mas fa sifo i ate oe tama. Tau tino le se ma le angsala. O a leu, ma le vai vai o a mātou tangata. Alo fangia i mātou le tua i le nei tu lao le tāpo inga, ia tō mai le wha maangalonga, ina ia whauai pēr le tangata. E whauai o mātou tangata, a wale sakalameta pa ia we e tu ina mai o mātou lima, ina ia whaatau nu uina. Tō mai lau wha pa ia, wha manuia le au mwhainga luenga tutofi, ai sili ona e anga le leia i lato le atalia. Ono ke viso Yesu le mātou ali i whaola, wa mātou whaato ese atuai. Amene. Le lau aipa ia o le tua. Le sakala meta, o le toto, ma le tino, o le tātou ali i whaola. Whamai le lātou māwhtanga, ina wa lātou whaasoa ma le lātou tama. Mai ke riso, o le tino lea ma le toto, o leo o ta oto i o tōruma. Ma le wha moe moe, e iei se au ngā mo oe, ma tātou uma. Nu mua isi tia i le tatalo i le whaaftai, le a reto o na ia, sa ngā iei lea. Wa ia lufi le wha moe moe, ia ma wha pēr na saunuanga o lau tino le nei. O lau tino wa whai masui o tō. Ma ai le tau mawhtanga na wha liu i le ipu, ma na saunuanga o le ipu le nei. O le toto ini e tō sia i le whengainga, ia o le whengainga wa whaina o no tātou. O po i o le sakalameta, whamai o aso umatou te aiai, ma aso umatou te wheinuai, tātou te whamanatu ina pēlo na maliu, se ia toia fio mai. Ai pēna lātou whaia le lava a fiafi, o le a whapēnau na tātou whaia le nei tai hau. O le tatalo le whaaftai, a wale a reto, le fionga le ti a kono i atu i tele lo tasi. O le tatalo a wale wainga, o le tātou ti a kono taitai, i a li tai au asi o le folasa. Se tātou wha maulalo i lomo le tua, e ala i le tatalo. Lo mātou te māpa i aere langi, o ai pa ia lava oe, whau e whau lava. A mātou mānatu le mori mau le nei tai au, i le anga le leo la o fio le tua, le tau singa mau o mātou aina lotu, e meise lau whanau ke isiano le nei tai au ma Samoa poto. Ia la o fio lo mātou te māna wanga le lei. A le upu fora foi le nei tai au. Te wauru o mātou anga mo mātou lotu. Ia mau le nei tai au. Te re tūra ko ina i mātou lau whanau le tua. A o toi mātou tapis kua ina lau suafa le nei tūra. Ona o le sakarameta lau ai lea le tua. E mau mua ora mātou si i rewe inga mai whaafitai lau fio la reto. A whai ora mātou talia, ka lia mare anganga whaafitai lau fio. Māna tuai tele mātou te aiai, i le aso mare asa. I e whaapenao na mātou māna tua rau walo i Jesu Christo ro mātou riku ro mātou tamā. O le mātou whaafitai lea,
Fio mai la ia ro nganga pa ia. Tapo inga le neas. Vi ia ai la o fio nei se o le whao vau. Whao vau lau. Le tua mamanu, le tua viinga, le tua mai le amatanga se ia o le ngātaanga. Nino lo whamano wang le nei, ele poto mai ono nuu i nei tai a fō. Lo walofa ele mawai ko i mātou i aso uma. Mātou mana tua i te iunga mātou te whinu ai. Wane toto pa ia no mātou li whaola sa maningi ona i mātou i whanau sawa. Tuli mātou le nei tai au, whaftai o ero mātou o tua. Mātou te whaftai o mātou ani whaola, o lo wano pele to tas. Te whaotanga sa mia mo i mātou i o mātou ola ma sa loto le nei nana. Whaftai le toto pa ia, ma whai ei o na mātou sa loto. Vi io e whaababau lau. Amen. Tau awina i au sa se tātu talia fatas. Le whaftai. Ne peona alanga hina ilana au auna. O ni atu atu ai leo la aweto i o lato ruma. Lo tino le nei. Lo tino le nei wa tofi tofi.
ma tofi tofi. Ile ia whai masui o i tātou. Awa o aso umatou te tau mawhama tātou a ai ai. Tātou whaalia pēa o lona toe a whio mai. Se italia ma le anganga whaafutahi lere. Le vavenga le tua na whai lo na liu tino tangata. Na ia awani awina mai ailo na alo pele to tasi. Ia oene I muta pe whano I tā ua I le lalolangi. A ia tā maua le whaavavau. Le toto malingi o le tātu wali I whaola. O leana to so so ai le whaia. Ma le tātu mafutanga ma le tātu utua. Ia talia ia ma le anganga whaafutai ia te ia.
Whaaftai. Whaaftai lau pule whaasoa te maa. O lou wanga le lei. O lou walofa tuli loa. Ne awinda mai ai lo walo. Se ita pena le taulanga. Na ia saunia le whaoratanga. O le ena mātou whaamanatuina. O le tino na nuti moia ai mesi o le toto masaa. Le ua whaima taulanga. Taulanga ola mo le tangata soifua. Ina ia toi ti mata le upenga le tuama toi tatai atu lona wha moe i la ua fio. O le la wa atoa tino le tama. Ua maua le wha silinga o le ola. A o le malosi le tua. Ua fau e peo le aeto tama. Po le awa wai la ua fio. Ma tu ofo ina atu i atu oe. Mo lona wha o ngā ina i lau fina ngalo. Alo fangia le tua le nei tau au fianga. Ai mese le mamalu o e wa le mawhai na whaatasi mai. Ia mau pēa lo file mu. A o au whaamanuianga sau tua lasi mo i mātou umba. Ono Yesu le kibisu o mātou whai whaafutai atu ai. Amene. Kula i mai lo whingana. Whai ule tātou tapo inga, i le pese lua se lau tolu sifuru. O le vi inga o saunia le tātou o whai pese.
O isi fua io le ola whatuatua le tua. Le ua mātou tau whaitutu la ia i le ava ma le mingau e te tauai. Whaatino le mātou au nanga e ala i le whatuatua. O le ua ia i le nei taulanga ta maa. Momo ongo le anganga. Ia whalau tele ai lau misiona. Ia o ngā a wale e ka le sia mana whiau. A e sili ai o la ua fio mau vi inga. Ta maa whaapa ia. A ia whaamanuia i e la tona sa sao. Ma ua saunia le nei taulanga. Ono Iesu le ke viso le li o leola. Wa awala tuwai na mātou taulanga. Amene. Maile, pese lau foi pese. Langia lau pese, pese whaakutai. E sea, te tonua matango fia le tai au. Etena Fou ma Samoa ma lau whafonga. Matango fia le tai au. Pa mai Samoa. A mapua e le lau le ele ma le tai au. A ami se avati o malutia whanua. Pa mai upunas. Mose, ne talau se vai pa ia le lau elele. Se tua whai mesili. Se tua wha mauni. Pa mai a tasi le mataua e ongonga. Susu ia tupu mola. Sina lon toto pa ia. Ina ia taola. A leo ta moli mawina le neitaia. Le lofo le tua. Pa mai le tua i taua. Matango fie nao le neitaia au. E whasoa pa ia. E ala maila na wamna. Le ua whafonga tātou nu. Ai meise Samoa le ne aso ma le. Te au taua. Ese le matango fia le tai au. A malo whaftai e Etena Fou. Na wa fionga le te whono ma le lau a whono. Pa io le au whai ngā ruenga ta māmatina. O lava yalo ma whanau. Tupu mai o le atunu. Au auna le atua. Sa mo whafonga le neas. Wha malo whaftai. Tātou wai whatas. Sili vi inga mal whaftai le tua. I lona alofa ma lona anga le. E li liu se tautalanga. E masui pa yo le nu. Moli le ngā whaftai lau sunga le toina. Wale te pena ino le tai ama le aso. Wale whiau taua. A leua. Mai moa manino le atunu. Ai mai se lo tātou nei whiau le nei aso. Mai ai. Ma ngoto a tai ngongo. Ma tai tawai. I le loloto le sami. Ai te tonu ane tāo fi leua. Manino mea uma le lofo le tua. Le ua masa le taile ai o finangalo. Ia wale uforfole le aso. Moli atu aile nganga whaatei tele le sunga toina. Ia wale pena ina wha moe moe. Te aua le tua. Tau moli le nei aso. Le ua longo te linga le pa io le atunu ua mese Etena Fou te au ta aua le nei aso. Le waina alofa le tua. Mau le mau tele. Pule tele le tua. Wha roi ni pela usunga. Ia wana ni whiau lo. Ngā lulu e i tai tunga iai le usunga toina. Mau le tinari ngā ruenga. Le tele ma le lau tele. Le apapua. E me se le ngā ruenga lo whenga iai lang sua. Usunga toina le ngā ruenga. Mau e lua le. Mau e tele mai le tua. Ia mau le whamalosi. Tino e me se le ngā. Ia wana ngā ruenga lo tātou whenga iai. Ni aso mona fufuanga e le whengofie. Ia tāpenanga foi sa whenga iai le nawe aso tunai. Ma alo Etena Fou ngā lue.
Whaftai lo whiwhionga te te whono, ia malalau wa whono, e wafufuanga se whingai ai le tātou e kālesia, ia le nāma yaso, malo foi whai talo, tātou walavala yaso I tele, wa pēa ila le tu sauta maloa, tamasoa, ia le ai, ia Etena Fou lava le ainga o as, malo whaftai tā puai, mon wia tātou nu, wia Samoa mlau whafuanga mese fufuanga le nei, wa yaso, tā pena ino whamoe moe lau talvou, ia ilanga leo le tua, se fua me manuia.
sele ma na ia le tatu tapo inga le nei tai au moli atu ale fa ma le losi mai le se me sili o to anga mai sa vinga le tua a mai fa te langa i le tua tatu no fino talo i le tua ia wase manui e fa wa wa le soi fuma le tatu wola ma lo le sa ni le nei fa tai ti akon le la le lei ma le mate bo fio le lao le tua le tai au le auto ma wega sa auto fitai tu ngai e wa mate bo fio ai ma luma le tatu ai me sei foi le sa ni le lei o le lao ai pa ia le tatu fa o Yesu o mori foi le ala fa fitai le floma le te pese banu lo fisa e mi se le sena la wasa le mate bo fio vi ino le tua la mona la vetino le langi mai o vi ina tau i le tua le dita lea e ala le ta tu ngā wena pa fitai foi i tia le alanga pe le saunoaina le fionga ti a kono te tai ma lo fa i e kalesia pa fitai lo tu whae ea ma ai ngā wena ma fatu aina le fionga ti a kono tu ina le suana naf e ala i ngā whamaki i a lea wata oto mai so swani ma whautuanga a o le lau te lenga o le wha moe moe ia o le na manuia le tātou singa le mamoli atu ai le anganga o le whaafutaitele o le saunoanga le tia akono teitai le tama le soa ta meiti ia mai fitiuta mai ele toe fia fo'i mai o ia toe a le sau moni na le fia sau asi a tasi artala teni o le kingdom mai e vami makasele mai o nga vai ia ki a kongo kai kai o le ngu me sili wa ko ai ka ngu mai le manguia e se ia lo fia ngai kai o le vava ia kur ki ngai a malu whaafkai lava ia ki ngai a lo reda skasi ki ngai siasi a le o mai a lo iai o ngā alo i ngai i le mafu ai longa a wai a whaafkai a lo reda tai a opo whaaftai tele ina ia mara to tele wo i tātou whale nei ia lau tō whāpo le whetalainga fo i atu naula ono stasio na alo lei ma lo lava ai o asia mai le atali ia sili ai atu naula le asia o le whale o le tu le wo tātou iai le nei tai au a o le tā ua o tau swafa lo o mau le api o le tua ai o le wo o whaalongo o le wa tau tai a e nei la o tau tamaswali ia o tau whaiva o lo filima na o tau fita i tungai wale tangata le molo na leo ai meise le no matua ma le mawhanau lo ngofo i le nufole o le kalesia o le wo mafola mai ai o tau au o le wo tō lau mafola wo tele wo o le lo ai a mai ia la o tau taulanga ma moli iuta le tua sila tō mai na o lo whapa ia le nei taulanga ai o mai o whamanuianga sa mai o whamanuianga i lau whanau na saunia a wale manatu mai o lau au whainga luenga le tua i le nei tai au ua le ngata i tupe whaatino le nei tai au a o le tātou mawhtanga i aso whaipea lo o tō wanga le lei pe a tātou whtai ai ma whailoa i lungo le ala tau te le tū tamala i o tō whaiva mai le ta ele o maloto maanganga e a vatu ai le mawha malo whai tau si whengainga ia pule te tele mai le tua ana whamanuianga ia ina ia toe tali ai. Ua le ngati le mata whale, ai wo o lava i la uwha popo, e o fo i alo ma whanau lo ngā lulue, whaaftai tele, ia sanga whamanuia le tua mo o te uma. O foranga, nau o tau tau awina, o le sāwalinga le nao le neiaso, ia whamuli mai le au talo vau le vaenga a lefa ma o meka, ia whaile tātou whaataitainga. Tau sanga mai la fionga le taitai fono, e le umi, e ka le sia fia maua se tātou maftanga 5 minute, ta pena ia wale tātou. O le astona i nei le sailinga manuia le ka le sia. O le ana avatu i talo sanga ma avatu i le upo le launga, le tau ave ese le upo leo la i tā lafu mai le whanua ma le whale lea. O le autu moni a nama le a ano le wha moe le la stonai. Le eila na sailinga manuia. Leo i eise a ngā
e fionga le teitai fono. Fia whaia le ngā ruenga le wha maupopo. O leo le ekalesia wha muli mai mo le 5 minute, o na wha awawai leo le alefa mo le omeka. E wha malolosi mai le taalonga le nuu i le asingofua, a toa ma stofi, i au mai tātou tā whawhao hai. A o ngā solonga ma fufuanga tutoe le nei sapati, ai meisio tau a inga wo mai masani o le ato e taliu le uto, a anga le leile tua, i a tau folau ma le tua, opo le nei tae au ma le aso, e tō matauina i tā ua le savalingo le nei vai aso sa, au oto atu popole. A wai le tu la fo ia oe ma uma tātou uma, e le tua soifua, tātou whaiu i le tatalu. Ia mawalunga pēa o vi inga, ia mātou whaane ne e ina pēa le suafo Iesu. Wai uman manuia le tauranga, a o se tāpua inga le tua i mamoli atu waila mātou wanganga. Tali whaitau i lo walofa wotele, mo i mātou lau whanau tau mawhai. Iai ngā luenga fōfou le tua wā le nei vai aso, ai meiso le nei a wauni. A o le taape atu fo i le tua o mātou a inga matangata i fale ma ainga. O le mātou te talo, ta malo lo mai o whamanuianga. I ufitia i mātou i au whamanuianga. Ia leo ina i mātou i au whamanuianga. Ia tu maumai i mātou lo walofa. Le tua le tamale alo ma le anganga pa ia. Nei maasu uma se i o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amene.